Yes, kanonye bifurize kugubwa neza guhirwa mu byo mukora byose. Birumvikana n'amakuru agezweho harebana n'umutekano, politike na diplomasi. Tugiye kuba dukomoza kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye, tugere tubapuditinga gatanu kuri gatanu gusa. Muri studio ntago ndi njyenyine meze neza. Meze neza bwana munyamakuru. Yes, birumvikana ngira ngo mwamaze kumwumva, si ngombwa kugira ngo tuvuge amazina ye, ariko ntago ndi butinde. Kadutangire dusuza abantu badukurikira by'umwihariko bari hirya no hino muri Afrika, kugira ngo no ku mugabane w'Uburayi, kugira ngo duhite twinjira mu makuru. Gusa mbere yo kugira ngo tubasuhuze, reka mbibwire ko ibintu byamaze gukomera hitwa Minembwe byahinduye isura. Turaza kuba tubikomozo tubiva imuzi n'imuzingo. Reka mpite nka n'umwanya nsuriza abantu badukurikira bari hirya no hino ku isi, kugira ngo n'ubundi amakuru duhite tuyinjiramo mu buryo bwihuse. Nk'uko bisanzwe ntago ndi bugiye kure, turahera muri iki gihugu cy'u Rwanda. Tubahe ikaze. Tugende hakurya yacu muri Congo. Hari abantu benshi bari mu gihugu cya Congo, nakomeje kugenda mbona comment zabo hirya no hino ku mipaka itandukanye. Yes, birumvikana ubwo ni mu gihugu cy'u Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, Malawi, South Africa. Tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Si ibyo gusa kandi bari mu Bubiligi, mu Faransa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada. Tubaye ikaze bose tubikuye ku mutima. Uraza kunyemerera tugaruke by'umwihariko mu bice by'umujyi wa Uvira, tubabwire yuko 23 nyuma yo kwikura hagaragaye imirwano ikomeye cyane mu bice bya Sakaramabenge n'ahitwa Songo. Ngira ngo babonye yuko ari abazarindo basubiranyemo, barimo barasahura amazu y'abaturage. Hako bagira isoni nkeyo, uko bifata bagafata n'abagore ku ngufu. Abagore ku ngufu bakabafata ku ngufu nyine. Ibyo ni bimwe mu bintu bikomeje kugenda bigaragara. Turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzi n'imuzingo. Muraza kunyemerera by'umwihariko dusibukire mu bice bigiye bitandukanye byano muri teritwari, by'umwihariko ya Walikale. Ariko ndi imbere kugira ngo tujye muri teritwari ya Walikale, uze kunyemerera tubwire abantu Fizi uko bihagaze ndetse n'uburyo situation ihagaze. Fizi naho byakomeye. Fizi byakomeye ahitwa mu mujyi wa Makobola cyane. Icyitwa intare za Sarambwe, aho rwose ziracyakozanyaho bikomeye n'igisirikare cya M23. Ni na zimwe mu nkuru zikomeye. Turaza kuba twinjiramo tuva imuzi n'imuzingo, kuko mu kanya gato gashize bambwiraga yuko ngo hari hamaze gufatwa ibikoresho by'amoko byatandukanye. Ngo ibi bikoresho byari bimaze gufatwa rero bikaba birimo imbunda 7 zo mu bwoko bwa AK47 PKM 2. Ni ibikoresho ngo birimo izi mbunda z'ubwoko bwa 60mm Nouveau modèle zigera kuri 2. Bikaba ibikoresho birimo Motorola, ubwo ni ibyombo byo mu bwoko bwa Motorola bigera kuri 3. Ndetse amakuru mfite nuko bagiye banahafatira bamwe mu basirikare bakomeye n'ubundi b'igisirikare cya FARDC. Ibyo byose nibo bajemo umugore. Nibo bajemo umugore. Ibyo byose turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzi n'imuzingo. Tugere tubapudetinga gatanu kuri gatanu. Mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru hari amakuru menshi. Turaza kuba turi gukomozaho arebana n'umutekano, politike na diplomasi. Muraza kunyemerera by'umwihariko dusibukire mu bice byano muri teritwari ya Masisi. Situation yatari ibintu byakaze. Ngira ngo turaza gukomoza ku nkuru zikomeye, yindi tubapudetinga tubabwira uko situation ihagaze. Baze no kunyemera dusimbukire mu bice byano muri teritwari ya Walikale, hitwa za Pinga. Ariko di Poeze rubabwire ko yafashwe di Poeze yaratangiye ku munsi w'ejo. Umunsi w'ejo nibwo Poeze yari yamaze kwindirirwa, twagiye tubona amafoto atandukanye. Ubu rero Poeze yari isoko y'ibitero ku Banyamulenge. Yego Poeze ubundi Poeze Poeze ubundi cyari ibirindiro bikomeye byari bimaze iminsi byinjiwemo n'ingabo z'abarundi. Ariko ku munsi w'ejo wa 23 nibwo yayigaruriye. Mu gitondo cyo kuri uyu munsi rero Poeze ahatungaga ibitero bigamije kurimbura abaturage b'Abanyamulenge yafashwe. Yafashwe rova iki cyari nk'icyicaro gikuru cyaturukagamo ibitero n'ubundi bigamije kurimbura
abasivili b'abanyamurenge bafatwa ku ngufu, ingabo z'abarundi zaturukaga muri ibice bya za Puezero, ariko ubu tuvugana yamaze kuba ibatombe, yamaze kuba ifatwa nabonye. ariko yafashwe bigoranye, ni mu gihe yari imaze imyaka 8 ari igicumbi cy'ibitero. Yari umuyoboro w'ibisasu n'ibitero bya drone byakozwe n'ingabo za FARDC. ni ukuvuga ngo aha niho ibitero bya drone za FARDC byajyaga bisa nk'ibihagurukira ndetse bikanafatira amakuru, kuko hari bene wabo batangaga amakuru. Urumva mu by'ukuri cyari igicumbi gikomeye cyane. Aha rero hamaze kuba hafatwa mu buryo navuga ko bukomeye cyane, ariko uwabashimira tugasoreza aha ngaha tukabaha